Бүгүн ГТО физкультура комплекса тэриллибитэ 85 сыла. Сэбиэскэй Сойуус саҕана нэһилиэнньэ ортотугар биир саамай маассабай хамсааһын быһыытынан 1931-91 сылларга диэри 16-тыттан 60-ҥа диэри саастаах дьону хабар этэ. Хас да сыл умнулла быһыытыйбыт хамсааһын былырыҥҥыттан дойду үрдүнэн киэҥник киирдэ. ГТО норматын булгуччулаах толоруу 2017 сылтан саҕаланыаҕа. Ньургуяна Егорова кэпсиир. 1931 сыллаахха дойду үрдүнэн оскуола оҕолоругар, устудьуоннарга уонна үлэһиттэргэ ГТО нуорматын туттарыы булгуччулаах буолбута. Ити кэмҥэ физкультурнай хамсааһын Саха сиригэр күүскэ сайдан барар. Бастаан БГТО диэри туттарабыт, ол кэнниттэн була ГТО-1. Физкультурный институкка киирбитим, онуттан ГТО нуормата обязательнай. Бастаан ол туттарбыккын кинилэр итэҕэйбэттэр. Обязательно институтка комиссия баар приему норм ГТО диэн. Ол комиссия онно туттарар этибит. Онон ол мин үс жол туттара турабын. ГТО тэриллиитин кытта эт саастыы бу күннэргэ 85 сааһын бэлиэтиир Валерий Пантелеймонович Саха сирин спордун музейын төрүттээбитэ оруобуна сүүрбэ сыл буолла. Музейга ураты экспонаттар үгүстэр. Олортон биирдэстэрэ ГТО ыарахан ирдэбиллээх бары нуорматын толорбут дьоҥҥо туттарыллыбыт уордьан буолар. Маннык дойду үрдүнэн 30 эрэ устуука тахсыбыта биллэр. Эриэккэс экспонаты коллекционер Михаил Друзьянов туттарбыт. Бу маннык значогу заслуженный мастера спорта Знаменскайдаах диэн бараллар, сүүрүктэр. Олор маннык туттаран тураллар. Оны биллэр, аан дойду биллибит спортсменнар олор туттараннар олорго биэрэллэр. Биэһин биэс сыл устатын тухары Сэбиэскэй Сойуус хас биирдии киһитин таарыйбыт физкультура комплекса отучча сыл тохтоон баран былырыыҥҥыттан иккис тыынын ылла. Билиҥҥитэ бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллар, ГТО алта сааһыттан сэттэ уонугар тиийэ дьону хабыахтаах. Үбүлүөйдээх даатаҕа сөп түбэһиннэрэн кулун тутар 15 күнүттэн 25-игэр дылы республика үрдүнэн декада биллэриллэр. Алта саастарыттан аҕалаан алты ступеньгаллы ол эбэтэр 29 саастарыгар очно үөрэнэр студенттар кытта кыттыыны ылыахтарын сөп. Бары отдельно соответствии со ступенью. Значит, оскуолаларга отдельно физкультура учуталлара, тренердара норматив тутуохтара. Оннотон үөрэхтэргэ орто, үрдүк үөрэхтэргэ эмиэ. Сэбиэскэй спорт ситиһиитин төрүөтүнэн биллэн турар ГТО этэ. Онон физкультура комплекса киһи чөл буоларыгар, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ хайдах физическэй туруктаах сылдьарын кэтэнэн көрөрүгэр төһүү буолуоҕа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.